ia ai ke fasa ola usa wanga li ke bang ole o mai fo ilunga le wala ngi kai e fa ia fo singa nga ai ole ta ua fe au tau moli le atunu mal fa fo ta poi mai au ngi ngalo le saunga le mu sa le o lo saunga le mu mal saunga le mu na ya lung fa na yo ta fa le wala wale fua ke le nga maka o nga kamai ki ko nga ole o vai nga fa so sa le lunga le wala mul por ta yo ole o vai nga fu nga le koi ya la kai yo o io ka vale ka ia male me ale fa mai se o koi mo I kasi aku wa ya e te tu mai na lunga what to why lo sa uni wa va te mo nga lunga e sa lo lunga le wala e fa so sa ilo awale va ai sa nga le mu o fu te nati ia nei te I wa fa le tonu lo sa ia pe a fia fu le sa nga le mu ia ai tu di mari lo te ia tau nu o tonu o ofisa le manuia o le nei tai au ana fisa ti sile foi le tunu patato mata I le fa falina o I le fa le felo inga fa felo inga o tato min stafo le fionga ia se ula yone ia le foi sa mata po ia fai foi sa no anga fa lai au le ministai le tanga luenga I tato ta fatolu le o nga I le tanga luenga o nga talonga manganu ia le vanga fo yo o tu spasi ma fai longa tau ilo le tunu po le SQA ia ba ta se fo mtato investe wa ia tu la nafi ita yo le tunu fo ia me fo ita yo tato wa o nga ita sine yo ta fatolu nei ia sa ia nafi ia ma na ia fo le sa no nga fa ma lo se le minsta nafi o le fe awang o fa o ko mai a fai tatou te ngā lue whatas. E le ma fai ona le tau nuru, ia miti ma ati na e manuia o le. A wā ia alum whanau. Pe a o le mea lea, o le unity. O le ngā lue whatas. Mana ia le whea ua nafi. Ia e ka kilo vai foi fa pe o sau fa pico po ai se vai fa fai o fa pico ile po ai le au ile o sau noanga o le vai nga ta ua o le ma ta I sau noanga nei fa fai ro ia fa le au mi sta te tasi vai te tasi o le vai nga le avea o le pio le mocho le o le nga lu e fa tasi ngai le ma fai pe ona ma dia foi si sau noanga mi nga malo ai tu ma wa ta fai nga be poi la va fai nga malo e pale mai o ta tunga ringa e fa wa wa de fa pe a su fa nga malo io o sui e mar fa nga e tu ma wa ta tu tiute e pe ona ma de foi le sa no nga le min staff o pale mai ta tu ta fa tolu nei o le fa ta o nga lu fa ta si wa ta tu mana na o e ta tu te fa ni me sili ma ta tu o sia e ta unga o ta tu fa mo o nga lu fa ta ai manga o lai ikere kauriki ia ngai ko kasi da mana o mio tato woto tedi ia pe ona mari ele sa nanga a minsta ia matato minsta ia de pale mai ni vai tau mo le atu faman mianga tato por kalame Maleifua Mai lau fionga se ula yone o le li minsta to fia fo I o tanga longa onga ta longa manganu I o le vaenga fo I o tu spasim fa I longa tau I loa o le atu nu ia me fo I o tato investeo sa mo le atu mato faman mianga man via faiva ia nei foi 5 tausanga o tūlai mai ai ia aku ke le foi ni ai le lei o le no foinga ia mo nei fa ma avenga se o ka ua le ka ua ai o le fa ma avenga mo ngai kamiki a onga matua ia sa foi wa ko kering scholarship ia onga foinga ko kamiki ron kulanga lua ma ko risi ia mo ko ape pese fi o ka ko ua ka ko ngi kai mo di maua mal fa mau e ke le ngai ai ngolo lo fa ingal ka mau ai ngai kau fa so ai nga wa pilia e mai sala nai ai nga foi le a macha mai la lo churanga lua se ia pa ia le investe o le ai macha mai chang al fa kai nga foi le o nai macho le ai fa na voi le a nga churanga lua a nga polisi ia le fu mai investe ia le la vai kau fa short selling e fa ila ko do ka finga lo pe ko kasila ai nga ai ko ngo ka mi kia nga le ia nga fu le so e mal me foi le lo lo kofia la kapi pe ia malolo mai o spea o ngai o le tau mo polo le tau o vaenga le o le vai o la fasoa fasoa I vaenga tala fia ngai ia mal vaenga tonu tau na ave fa mo la mai o le si vaenga le e pe foi ngo fio na su tu per fa la e fin tano su se le ni to ngit pi dia o pi dia o le me si din tau na do fa la mo la pe o vaenga le na
ia vai lo fa mua ia i lau fa soa ina ia mau tinoa ia o lo mafai ona fa mariina tūlanga mana o mia i se taimi ia ma taimi uma tono le ai vai ngana ai taua o le alofa o tatou polokalame lenei tae o le Maleifua Mai i le aufaigaluega lua le university so o se tafa ia amata mai tai le tatou laumua i tai mulinuu i le aʻoga faaseila po le aʻoga faamarini School of Maritime Training ia me se foi le tatou laumua i matotua i le School of Medicine tamaitaʻi o Dr. Filipina ma le aufaigaluega ia mo le foi alofaaga o le polokalame lenei taeao ia i le fioga i le pulisili ma le pulega le kakou laumua gei le papaigalagala i ona itu esese maka mai kai le Oceanside ia se pailonga ia ka ko ngol maunga ia ai mai se voi o le usu mai o le maulunga foi i le ese o polokalame na ia li mata mai ia onga le lau tau mai foi nei aso ia mai manku mai foi ali o le uka ko o le upo le ko o le ufa kili foi ia ko kiki a foi uman ngi kausanga le walu ka ko ka mulmudi ia lava le ongo saili o tau ia li mta mai tai aonga e fai a foi fai tau nei o le fai ungo nei foi tau sanga i mea onga ia au ka ua pe on tele na fautua ia li mta mai tai fai aonga le ai o mai pokalame a mo le fa maongi mai sa le pula e o e ve di sitala vu nga le me se tau sanga fa vai mai na tau vi o la tau kwata fai u nei na fa u le o lau toi ta e sa o de fau pe pi o ka e pi ia por ka ko mo no ia ko nga fa pena ai ta ua lo tamo fai fa wa fai na le o tamo fai nga le kwata mo fa wa we pia e le ia se me la si ta wa we fu ma ke wa su fu ia al tu lang ia la to fo e barena ta pokalame den fa sala wina ina tau o le na au sia tu langa o skosipi i le nei kwat ia le foi fa manino foi le fionga pulsi e le o mautino e le itai tai ana mautino fa tra mautino ai le fai unga o le tau sanga nei lo no winga le temi nei fa malus ali ima tama tai ya unga fa malusi o le si tu langa mul pola pe ona e ta tananga nei tai o le fa matonga luenga o fai tai o le i tato a fasela i o imunu o le lo mato nga lue nei vai asu tu langa voi pe ona tau e tato pokalame foi nga le pu po a nga pu i wa lu tam fai tato a nga fasela e fata no winner vai nga foi nga lo master class master class 4 ia le la wa matan te pena ia la wa matan te pena vai nga na ia o le galuega o loo fai ai tonu o tatou university ia ae le mai mo mai o le tatou watunu ia mamatua ia tatou pokalame nei tae o e tele manoanoa i vaega o le a gaʻi ai taua mo le faafofoga matua ma le malu o le tunu ia mai tauina lenei taeao ma le gaga faloalo ia ua tatou iai foi inisi o faamoemoega mo le faagasologonina o faatalanoaga o lenei taeao le vou taunuu mai le fioga le pulisili o le university ia au le atatou se la sina malolonga vai ai foi o polokalame ia ona so mai le ma le fionga le pulisili ia inisi foi vaenga e fai ai le folosanga le nei taeao ala faafoga tapo i sa moa ma le silisili le nei taeao ia i le polokalame o le Maleifua Mai
e te lei ulfale i lotoa. E te tau lava na fulumau lima. O lo iai lava se te pua umoana saunia. E ao na mulmulita iai le fuluina o lima. Ia whaonga lava nisi o vaila au fululima ina ia mautima. Lo malu puipuia mai ai nisi o sia mai a fiai i se whaama. O li tu o le whaonga ina fo i o tatu whale le tā ua e pe ona sila fia. E te tau lava ona whanu mau tatu lima. I le taimi e mai ai ona whaonga i ana fuanga. O mea ai matau mafa ia sa o loto mai siama. A mata mai le fulu mama o lima. E tele soifua o le ala vea ina mai i whaamai. Pe a whaonga paipa ua mai o na fausia. Ia sa o loto le fale ai mai siama. O no fuanga fai tele matumutumu e au pito silio na lamatia. Awa e to o tele tangata o le auia. Whaonga paipa o lo e tutono le tato lotoa. A e a ngai le pasi, fufulu mua o lima. O le pasi, o nino fuanga wa piapi e whai ngō fie o na pepesi ai whaamai. E mawhai o na lavea ina ma whaasauina, pe a whata ua a wala ma whata ita inga. Fufulu mama lima, o le aunga lea ma le whaamoe moe e ao o na whaalau teli. Tātou ngā lulu e whaatasi mo le mālolo ina. E ao na mata lava ia i tātou lava. E sili le pui pui, lai lo le tautonga whatia. Tino mama, whaasau i ngai leola. Toi whatalo whatu, le whafunga tā po i mari sila mai si o tātou tunu i le so onga le tātou purkalami o Maleifua Mai nei fwoi tai au. O le sila mai leua ma whatasi ai ma le fionga le pulisili, ia o le University o Samoa le fionga ia ai ono Professor Ale Keke Roma, ia e mati whamarulu fo i le tele fo i aso na misi ai le purkalami, ia ono le tōtua noa, ia ma le pisi fo i o whaiva o le pulisili, i tūlanga o le fisuia ingo whainga malo, ia mfontanga i whianga i pia. Ya ole fa aftai vi ia le tua le tatou felo i por kala me malo le soifua lau le ni tai au professor ta manuia lo fengo mo pole fa pe fo le malo sa mo lo fa mo mai i tu e fa lo lang ole au tu le ni tai au nga ka ko fo ia ngai vai nga fo i o fu nga le minister u tu na e pe la vai nga le o le consultation meeting singa fai mai ai sa vai le fai mai upolu le vason te nei e fai na e toi fa pula la titi o vai nga ia ma le fa fonga le tu fa mo no fa tai o le tato consultation le fai nei e fo nei mo stakeholders ma tato fo tato community e informa tato strategic plan NUS 2030 ai o le makua lape o sta iala lea po se vai mamau lea a university e me taunga Yale University le si iwa tausanga ko se e fone o fair taunga Yale University o ani programs a fe fo fa kulanga University le si iwa tausanga tongole development so Samoa malana au nanga i fone tato community tato whanau mo fa leo Samoa melana la inga fai consultation se vai ia na o fo iai ku se onus folu ia tamali isa iai le fo nge consultation se vai le fa solo mai fo le polu le so friends nei ia to tele lava o fa ia onga o fo nge o principals vo le primary schools na wai mai le consultation ia if a pe fo i masui o fa la patonga is esel malo ia ma private industry as well sai for ile consultation e mai se lacto manatu a po le ale me tau fai miste fa le tele le tato le stemla o nanga o le si va tau sang ia o le lava fa solo lava le lava fa survey terminate le fa survey terminate mo staff ku se over mo se lau ia i responses lau ia ai fo o la fa nga solo pe lava mo po fo qua ave lava approval council vo ile fono le ia october ai o ia fai a draft fo ile ma fo que me circulate ia fo ne ia fai tau fo i mai fo
mai mo fo iai niso le o lo o mana o tilo iai po iai se la ko sao fo le tongo tato street plan ia e fo nei a ia se si fo ile mana o e fo nei e mo se copy fo ile le se draft mfainga nga feedback me fo ile ya tato fa le tato o nanga ia fainga nga email me tato pe fa sil me fa to proclaiming a wala kwaila ia ole officially amato Mana ia tele le vai ngal fa fonga si o tatu tunu taua ya pe on toi tala il fina ngalo pulsili ta se ani le vai ngal ia ai la ufionga professor le vai ngal le o le fuya inga tatu fa inga malo le ia mai ta watu le o tele ina a fa filo i minsta le fola na vai atu o fiola ufionga i le fa filo inga nafi en fa na e toi sa no ai le fuya inga le ia ya mai se fo se sa tele o le tula i mo fa inga malo le tam fa inga o ngai ka ku apiko lau Ia mana il matu filo inga ma le minsta o aonga. Ia minsta fo i lea o fonge o l'universite o Samoa. Ia mo lava. Ia fa pena fo i ma le minsta langolango sa ia fo. Ia e sa faile ava nafi ia e mana il fata singa sa iai. Ia ma fai tal normal minsta ia fo ni i sono fo i mal me maanga ma se me o lo mana il minsta e fa if only if I prioritize for lana au nganga as a minister. Ia mana ia foi fa lunga to minister fa per minister e te talan fa open door lunga officer. Lunga ia se sia foi le tono le sector e fia tal normal minister. Ia parliament fa appointment fio fa only tal normal minister. Ola fa mo fa only le priority minister le fale tonu fo ye tato ne tato literacy rates mo ko fo ila mo lalo lava ye mark out the mighty ele mertau literacy for le nga fa english if aprenda fo ile le numeracy mertau maths ye pe ala la fa ma fa le ma fa fo ne ole fo ne ole o le minister taunga fo ne prioritize le fo ne el sector y el IMF apea ya fo nei el lima sector ina lava tato ele ngate tato policies ma corporate plans e va pena foi di policies fo el malo mo lava ai mai la le minsta o onga ya e tato lango suo fo ila iai e le fainga malo o tonu mai ia fa pena fo el minsta le we nei o tato lima ma vai ia sei lo foi fo nei carry out singa policies al malo policies e le fa le el tatu au nanga e na tatu fa na i fa pe fo tatu malo ia fo nei o se filo inga le filo inga ia mai o la o ma fo iai la tatu nga lu fa tasi la minsta ma le minsta lango going forward ele un tatu fo i tonu le o fo ngai o fa ya onga ia mo lava o fa ya onga ia fionga ia le no winga ma lava la u mele fa le tonu fo le tonu o onga le fa na ia tonu la a tonu ista to tu ala lo me fainga tu apu fo le minsta fo ngai fa le ia me ia fa polinal mistal te nei misala le literacy rates le taua mana ia ma le lava ua mau e lau faafoga sa moa ia nai feiloaʻiga foi ia le pulisili mai manatu e kele foi ai makukalusaga le i le afioga le pulisili ia o le a submit le kakomiska ia mo le akigaʻiga o le kakomiske ia kauguu maguia foi le keloaga fuafaga o loo kaʻokogei o le sivaega taua e seʻi le tapokalame laufuiga professor o le faipaaga le masaina i le tatou tv le na vaaia tuiluga o le tatou pepa i le lua fesitalo ai u sauiluga o le lava kau ke ia o le mako faia no salo pe kau la laka mai ngai sosoangi mo kaku akinga ele o kaku tv e vai na e toe fa pula ia vai nga fa mo mo e mana o mia ia more resources mo tato tv mang puele kam fai e fonge develop not only tato programs Fa'aleleia programs and fainga e o tato reach tato communities e tau fa'aleleia tato programs e contextualize e mamalama tato communities ma tato whanawa onga i tato ngalwenga e fai ale ngata foi lana a tili watu programs educational programs ma curriculum lungo TV
e mawhai mamala mamai ia whanawa onga. Tau langa package whaalei tato pokalame whapena. Ia me uma whapena, e mana o miel se le ni vo le whaalei ai le au nang. Ia nala le ata kususu e paanga vo le pe mawhai ngā soani maise si vo le e maisinga se le ni whaalei te le ai tato pokalame. Pe anu o whai aku whalu nispepa e whaunei le Dr. Le Octam fai compete mal TV1, mal TV3, mal Easy TV, TV5. Mo lava. Ele ai. O Dr. Lava thrust on TV, Tato TV, or educational programs to educate. Ya o Samoa to educate. Ya pese I Dr. Nation na. Ya ele mane Dr. I akta ia faali isi fiafi me lava education, me tau education. Ya le lava pea. Le ngata la o la faali ia me tau education maisak nu Afrika ma Britannia me whapena. A whai tātou local programs. E more suitable, e contextual, e mamula mai a Samoa. Ia, tau langa whai producer tātou program whapena. Le whai aku e manis tātou program whapena mai. E whonge e whiunga tamai te sā wali la onga. Voi lele. Whonge e whakatau la onga pe whia se lau maila le sā wali inga tamai tia. La onga. Ia o Awhelika le whaali mele. Ai o lako ke lea ngā iswe whanawa onga I Samoa. O la whai whainga tā lawa le su e ala ile. Whonge I la onga e su uma. Pe ila le whape mai le mingistar. Ia e le se kolisi ina I la koutu. E lua se fulu ia kilometre se e o ita mai te su ele pasi mai I kufta fo e mai vo. Mana ia fuanga I o po fe ele se ele skolis ia sa. Ia ele ma fainga sa o isi sa sa vali te mai ti. Ia ko inga programs na ko inga e taunga ngata pu e mamala mai ma e fo ne it makes more meaning for ele tato context. Ia me life mo selling e fai uma la mena. Ia la lang tau sanga vo ila ia ile vo I fapea. A tonu en faifta songi mal CCTV a saina. E mai foi le fale la ko kalame po. A tongi man ku pe foi fale ta ko na. Ya le la fakta ta no terminate. A se I va vai pe tali fo nge fair pre mai a fo. Ia saina pele ai. Ke lora lau kat, mo ko kiki aku ku ilo foi ko. Ia ua lam fai fo tapo kalame nei si vai nga tifia sau no ia man tu fo yo le sa tamala sa nei ai sau no fa mon ia tamala tatu university mala tunu e fa tai la ia e fa mon atu le Father's Day o so fa pito tama ile ngato tama o fainga renga tong university o na tong university ia fa pe fo tama o le tunu e mo ya 12 tatu Whaftai I lacto roles, ma lacto duties as fathers. Ia ma lacto wharinga, ia whaunga e whaamanui atu iai le laso whapito tama. A tōna tō tēring tama o le a mauani mea alofa, o maua fo I tau mafa le aso. E sau nia le tina ma le whanau. Ia a tōna whaingai tama fo I le e whaunga tu sale ma le mesa sa so isi so e le me por le na me misilia o le lava tau te ola malo lo wi ia moi lava ai vei lava no ai fonge e le ngaka la fa filo ia tu le malo fo I fa pena fo le tu min sta fo ia ai a fo ai mo le fo fa tai la fionga a lo au le sa min sta o le fonge o le education ma l'investe I o tona iatu. Fa tai mo lau sao I tono o tato investe I fa pena fo I le fo ia o ngai tono Samoa ai o le o tula I mai tato minsta fo ia o tato e au ona ma tato a fautua e le malo fo fa pena fo ma minsta o tono mai. Ia, langona le nganga whaftai le nei tai ona ua tauno mai fo I whai ungol proklame ma le whionga I le pulisili o le Tato University. Ia, nai maua le mai lau whaafonga ma le silisila. Ia vaenga uma pei fo I ona watu e sau noanga le pulisili. Ia, mo le atu fo I whaftai tele, professor. Tai lava I lau whionga I le whio mai, ma mo fo ia wanoa ke le lava le pisini nei vai tau. Mai se au to e so tau lea o le o whaiva fo I au tau I ofisili, pulisili ma le whainga malo fo. Ia, au te talo lava. Ia pe fo na ma watu fe au fo ina moli ele minsta o so nga lu fa chas ana ia fe au le lava ni
whaingata foi ia nasa mai foi taimi o tuana ia o na nau lava ia toi maua le ngalu e whaatasi ia e tau nua ia tina ile manuia manuia ile tunu Matu talo molo soifua manuia ia molo soifua maloloina warta wa veina o faiva university taita ina tato university telefone phone tanga o le afenga ia ia pui pele tuol soifua la matu talo le fa manuia foi mala sauta malta tu por kala me la ufionga le polisi manuia tele le sauta ma le anga toi foi ia ile sa nei ia sa mol por kala me na le fionga le polisi le university le fionga ia professor ai ono ale ki Roma e wa fa fonga mai tu tau mo il fo le solua ia po sa sol fo ia la to e vatu sisi a toanga ia o tapenanga foi man sa noanga mai le polisi le university ala tato vai fo por kala me isina malo longa pupu ona toi so mai leo le si vai ai tele ul fali luto e te tau lava na fulma urima o lo ia lava se te pua o mo na saunia e ao na mulmurita ia ile fuluina o lima ia faonga lava ni se vaila au fulima ina ia mautino lo malu pui ia mai inisio sia mai afiai i se fama tu o le whaonga ina fo i o tatu whale tā ua e pe ona silafia. E te tau lava ona whanu mau tatu lima i le taimi e mai ai ona whaonga i ona fuanga. O mea ai matau mawha ia sa o loto mai siama. A mata mai le fulu mamao lima. E tele soifua o le ala vea ina mai i whaamai. Pe a whaonga paipa ua mai o na whausia. Ia sa o loto le fale ai mai siama. O no fuanga fai tele matumutumu e au pito silio na lamatia. Awa e to o tele tangata o le auia. Whaonga paipa o lo i tutonu o le tato o loto a. A e a nga i le pasi, fufulu mua o lima. O le pasi, o ni no fuanga wa pia e whaingo o fie o na pepesi ai whaamai. E mawhai o na lavea ina ma whaasauina pe a whata aua a wala ma whata ita inga. Fufulu mama lima, o le aunga lea ma le wha moe e ao o na wha lau tele. Tātou ngā lulu e whaatasi mo le malolo ina, e ao na mata lava ia i tātou lava. E sili le pui, nai lo le tautonga fitia. Lima mama, whaasau i ngai leola.
toi foi mal tatou por kalame nei vai ngol tai au mal fa fonga si o tatou tunu me foi ala usil ta poi mai I tuai mota malawa e mai se foi lau tele le tunu ono fa pena na mo ia tatou fa salau ngai lunga le YouTube mal tatou Facebook le lo tu sa auto ini fa salau ia mal tele tatou pa nga fa ngolongo mai so se tunu lo langi e lo mo mai nei por kalame o le Maleifua Mai mai le investia o sa mo fi fiel nei tai au leo si na misa mo e o mafilo im se tasi o ofisa sinia I se tasi o tai o faia o nga sinia jono university o Samoa o le sunga le ya Dr. Brian a lofa ituli o ia leo le senior lecturer I le vaanga o development study ia po awa onga ia tina enga ia o vaanga nei ia o le asau noa ia le Maleifua Mai ia po le sunga fo ile li faia nga sinia I jono le lau mua so enga o mtau Samoa ia le la sau no ni tau ai mo bon fa talo fa tu doctor ma lo tu fo mon via e la ufio ma lo la se fo la ufio nga mo pola ia ma lo fa aftai la mo nei ava no mate mo fiem fa yona fa ila u lo fo ile pro kala me nei ia fa talo fa tu fo ile io la ua ale ai me se fo university o Samoa la fio nga ia aiono e mai se fo ia ma tu ai faiva ma so ngai faia o nga mai la ua ese o la mo te tas ia fa talo fo I mai moanga fo I o le tunu nei tai au ia ma lo la so fo ma lo fa kai ke le Dr. Brian mo lo va ngoi sa ngoi le tunu e mai se fo yo o vo wa o lorna ia ile nga luenga fa faia o ngai le nga tfo ne malanga mai tunu sele me America ma disia tunu sa sa o ngai ia le lava ua fai mai ala tau tuai nei si o tatou tunu mai ai so soani ala mfa na le tunu ala watu neva no ia te sau no ia ua foi le ngaluenga o lo fianga ia nei tai mitono tatou university malanga fa loi te lava mo le avanoa ia mo pola le le lo kalame le le development studies tu sai e tolu va ngale Center Samoan Studies po la mo su enga meta pu Samoa lo ia ile va nga tu manga malenga ngan lo ia fo le archaeology po le tala eli ia mo le vanga lon tolu o lo ia mato development studies a fa Samoa ina le development studies ia o su enga I ati na enga po le ati na e no malo le o mato ngale lue multidisciplinary fa tasi maisi lo mo ese nei I University of Samoa ia e tamo fai fa mafa le ati na po le ati na enga o Samoa po isi motul Pasifika ia mai se fo ia tu mamau o lo ia foi le brochure le o lo avano foi lunga le mato website ia e pe fai foi ne so tai mai ia se so mato I laubua ia me fai na mato email atu ia te utou e o leo lo tu sia uma mato vasenga ia o se fa te inga nei o mato vasenga o lo a foi le mato development studies o le culture health my illness my development ia o le anga nuu o le soifua maloloina ma le atinae po o le environment ma le development po o le sio manga ma le atinae o lo ia fo irisi vasenga ua o lo tapena ina teimi nei o le religion and development o le tapuinga ma le atinae I nei Samoa ia mai se fo ia tu mau o le ele leia pe a tanu le program structure ma le fatulanga ngol prokalame le nei le development studies tu sa e tolu failonga faina mau development studies o lo ia le postgraduate diploma o lo ia fo le masters in development studies ia o lo ia fo le PhD ma fai ona mau fo le failonga le PhD por format I le mato matau puli nei o le postgraduate diploma development studies tu sa e ono vasenga tauna avea e tolu tolu vasenga wa famalosia po core courses ia maisi matau pu e tolu e fili e le tangata onga ona mawalo le failonga le o le post graduate diploma in development studies a o le failonga le o le masters e le pia failo fo ile malu lau fia o le development studies nei o mato plokalame it's internationally recognized and accredited ile laulangi atoa so a fai mo so failonga le masters development studies o recognize I so sia onga I fafo po I nei fo I Samoa o le masters of development studies e tolu mato options o le option mo I mawhaina tusi se thesis po se pepa e 5 afe upu
tu sama le lua sa lau I tu lau pa papers le o le thesis o le option lo lua me whai ta pena se minor thesis e lua sifuru lima afe upu ia ma vasenga tolu o le option lo lua le na mo le masters au le option lo tolu o le masters e me whai ona aveni vasenga ono ia e mo wai le masters development studies ai tauna focus le leia vasenga uma kolu ko po o vasenga ua whamalosia ia ma vasenga I whiwhiria le tangata aonga ia ma walo le masters au le whailonga o le PhD ia o le whailonga le nā e salau ma le afe upu kusai ma le 300 words 300 pages le essay po o se thesis ia ona ma walo le whailonga o le PhD o le admissions po le aiainga o le utfale tutonu le matu prokalame ia mo le postgraduate diploma whaatasi ma le masters ma le PhD ia tu sai e ono vanga te tauna a wina tu le matu I le laumua I le development studies lo ngala mo mo tauna I se application po se pepatalosanga e mo le pepatalosanga I le PDF I lunga le matu website o le vanga lona lua e tauna I se copy o se degree, bachelor's degree. So tauna maua e tangata aonga se bachelor's ai lei a vele le postgraduate diploma. O le vanga lona tolu o le transcript, ta pena le lei uma transcripts, ia tu whaatasi le packet lea. Ia le vanga lona whao le CV po se resume, ia le vanga lona lima o le letter of intent. O le winga la e tauna ta pena le tangata aonga se essay e tolu pe fai tu lau I le mafuanga o fi avea le nei fai longa le postgraduate diploma po le masters po le PhD foi ia ma se letter of support mai le matanga wenga po se me te whainga wenga ai na te fai loa ilo o capability ma lo ability in whaina ta pena o e whai ma e avea le fai longa le postgraduate po le masters o le e lei foi pe whamanino atu fo'ia tu langa le mato application process. Ia o le aso mua November. Ia o le aso na e duai uma le application nei mo le semester mua. O le aso mua November. Ia. Mo le semester no lua. Ia o le aso mua Mei. Ia le aso na e duai mo le semester no lua. O le winga la e te tauna ia I uma ia Mei e onu. E lafu atu. Ia o na mato fai taulo lea ma review uma applications. Ia ona lafo atu se emaili I pea fai wa talia pe wa le talia I te tonu prokalame. Ia o le mato PhD o le temi nei wa ova ma le to se furu lato lo sa ilia lato PhD. E se uma mata upu o me tau e kalesia o lotu o me o le si o manga. O mea o le governance po le puleanga wha Samoa. Mantua leo lo o wha malosia le atinae. E le mawhai e tonu winga la e mai mata upu ese e study theories ai mai se foi ave invesenga I le atinae ngor se malo. The governance o lotu. O le ia le mato plokalame le nao le development studies. E fofo I mato plokalame sa mata le lua fis furmatolu. Au tō telefo o mātou students po tangata aonga. O e whainga wenga full-time, ai o mai e whai lato vasenga le afiafi. So tō tele e avea lato vasenga part-time ia mātou. Ia, tō telefo o lo I matanga wenga se o le mālo, CEOs me CEOs o lo avea lato development studies. Ia, se wha malamanamanga na tu sai malplo kalamere nei o development studies, mal wha alo lava. E tā ua te lele tātou whaalangolongo manino ia malau sila tuto oil nei tai au I le saunoanga ma le furasanga Dr. Brian e o leo fola tulu mo le tunu ai maisea o ava no le maua pea e so se tangata nu o sa mo o fia fa au le o ina ia le foi maua nei ava ngo le postgrad o le masters ma nga ia tuai lungo le PhD ia vale taua le la ua manino nei tai au al paua sili Dr. Brian o le ngana o yaini fa o le ngana le tu sia ai fisis ma vainga o mai tapena il tatu fa ilonga le mo amata mel postgrad si o PhD le vainga le development studies
Whaftai lava mo le, whafsiri mo pola, o le, e tele na whaonga ngane English, English, o le, e mawhai fo ura ta pena fo se thesis i le ngana Samoa, pe o le thesis ta iau matiu, sa o le thesis mo muanga sa ta pena ina le ngana Samoa, o lo i pele avanoa, mo lātou nei wa fia ta pena ina se lātou thesis, master's por PhD, ia, e la bango tusi le ngana Samoa. Ole vaenga foi le ufale mai le tono tatu por kalamele po square danga e kule mas. Le na isa no le manino fa funga. Ole kaunga ise degree ia manai vaenga o mai tape nanga stepu ye ono. So se degree a foi o le tsa mo degree I vaenga tau technical ho fa engineer po ni vaenga ele so tai tele manisi e anga va ona tau sanga mai vaenga nei. Whaftai lava mo pola, o lo ile se senga o tikeri o whailonga le bachelors, ma tikeri o whailonga o trades, mo le teni nei, na o le whailonga le bachelors o lo talia ina I mato plo kalame. Ai a whai o lo ia se tasi o loa fo in tau tua I matanga luenga I se nei Samoa. Mwhai fo ina submit pēr lato application. O na mato o le mafuanga ngā le aso mo November I duai. O na tuk mailo lea masin le lua. Mato te whaitau ma ai po ai anga va ai te tono pro kalame po ai le anga va. So mo lato ia e le atoa lato ranga umai e ono o le se whailonga le bachelors. Mwhai anga submit pēr lato application. O na mato whaitau no le whaatasi ma le fionga ia Maleifua. Professor Maleifua, Professor Shofo Penelope, ia o Dr. Masami ia ia mātou te whaitau po ai anga va po ai le anga va I plo kalame. Ai olo iei pele avangoa. Olo iei fo inisi o mātou tangata aonga olo I tolo mātou plo kalame. E le ise lato whailonga le bachelors. Ai ua tau sangang tau tua le matanga luenga. E mawhai fo e nao mai le experience ngā se furu pe se furu lima tau sanga. Ma ai le lato ngā luenga sa ngā lue tu tono le malo. E whai ma awala ma whai no fale tono le plo kalame. Ai o le mea nai le lea pe ato e whamanatu le aso mua November. Le aso nai te tauna awina atu o mai a vanga ia ono. Ia le packet atoa. Submit I lau mua I so enga matau Samoa. Development Studies. Ia. O na tu mai lole se masina e lua mātou te whaitau. Ia ma walo e stan. Tu sa le sa unga o le sa unanga Dr. le Brian o le vanga fuile o le tatala le taimi nei se ia. Fa muta I le aso mo le aso mo November. No winga o le tausanga mo le tausanga fu. Mo le tausanga fu se meso mo mua. Lo winga la o le aso mo November. So a whai o lo o yei se si o lo o mana o pe fina ngalo e urfale tono plo kalame nei nei ape ata pena mamau ta pena mamau a le aso mo November e duai le application ya faile ele mo se avon wall semester nge ia o lo ye foi le vanga le semester longo lua lo winga la aso mo me e duai application mo le semester lua so ia wa mai ale vaenga fo por kalame pe nei nei tai ala batuia ne no mo pe se vaenga te fia sa no ia e me tso se fautuanga I ngai ka ku kamikia o ngai fia ngai ni mo lau sungai le fa ya si ni le toi mo volil fa aftai lo fia mo pola mo le ngo mate ngo fie e o le development studies o se mata pu fo I Samoa o se mata pu silun taua I swing o lo tutupu I Samoa e le ngate pulanga le fa Samoa o lotu tapu inga ese e te tauna o lo o mato sa ilia ni tangata o ngam faino mai sa ili research ia me se foi ta pena foi ni thesis ia wa foi thesis nei e mawhai na whaunga I te tono mato a onga. Ia wa research o manga e inform ai mato ta penanga o essays ai me se foi lectures ia o mato senga ia pa o me whaftai ia san whamunguia lava le atua I tato plo kalame nei e me se foi le University of Samoa ai me se foi le mai moanga foi I o le atu nei aso munguia lava le la susao tama Loma whaftai. Ia, moli le ngang whaftai, Dr. Brian,
lo fa tuli nei vai ngol tai au ia I lo sao tele il fa fonga le tunu le fo moli el fulsanga mo lo finangalo le tunu ia o se fia nga tele ia ona o manino atoto e silsila si o tatu ele ngata lai nei samo ia ai fa pena fu fa fonga lalangi ato e nei en mamalu si o tatu tunu lai fa fonga mai fa misalo la tur por kalame ni fa pe asol kau lang o palai mele no wal lo samo ke o ngai fa mai ole ta hua yol va ngalia ia ai o talo mo si o va no si tem por kalame ko fa mangaku pe masunga tala pe el finangano ina ia maua pe ile silsila mal fa fonga le tu man ia tele fa after la mo ne fa ia so ile o ina alum fa na o lo tu vai mal lo mo papa ngala ia me si foi fa man ia foi la sauta ma que lupo vai so ai nga ko ai que 5 apol man ia tele la sauta ma ia me si foi ia fa man ia foi ma le tu foi le por kalame fa man ia tu le fionga ya melisia lo cha yulu por kalame o le la mua ia me si foi ia chatu la mua foi Center for Samoan Studies man ia tele ne ia so ile anga le tua after la ia o le por kalame na ni cha yao fatal no ma se tasio sui fo yo lo mo so nga tau Samoa ia por Center for Samoan Studies le na mai ai ma le sunga fo ia o le faiang sinia Dr. Brian alo fai tuli ile nei foi tai mo se si ona no I se si tai me lu manai to fa so fo lo fina ngalo wala fa fong ia ala mapu atu tatu por kalame sina malo longa pupu ia ona toi tali mai le Everyone wants to go first. If we don't put a stop to this behaviour, nothing will ever change. Everyone simply drives onto the junction, jackknives and obstructs the rest of the traffic. No one gives in. Everyone thinks only of themselves and how to get away the quickest. It's rush hour. Not even the rickshaws can get through now. Slowly, the mood is reaching boiling point. In the old town, the next transport is waiting for Budget. At a wholesaler's, he loads building materials, which he has to take to a building site. At least there are no dangerous buses or lorries in Old Dhaka. It's hard work, but I don't have an alternative. I once fell off my bicycle and broke my leg. When I transport pipes like those, it's very dangerous. The streets are narrow, and I have to make sure I don't get caught anywhere. Bachet never finished school. Instead, he went to work in order to support his family in the countryside. Because Bachet started to work, his brother was able to.
Fia nei vang hol chai au il tatu pukalam yon Maleifua Mai. Ya o tatu fela I mase tasio wo fa pele o tatu TV. Ya pol kalam yon Maleifua Mai se tasio tamali. Ya fa fonga ma sila sio tatu. Ya wo lan tau tu sono tatu investe. Ai telefoni a onga o le tunu sa fa ululu yai. Ya le foi tau no mai fa ululu yai in tau sanga o vai foi. Ia tatu sa fa inga leo fa ya onga po a onga tono university le la wa mai fa tasin le chai ia Maleifua ya to filau Dr. Fangwele Suali ia o le tai fono o le sa mo vi pe le la fa matala to ma watu fina ngalo to filau le chai ia wala u fa fonga ai fa kalo fa kuia so fo lau le to filau ma lole ya so fo mo ia lau fiong Fatu. Mau folo fatu di sa whainga wa onga. Ile pa ia le tātou Paul Kalame. Whatalo fatu foi di sa whainga wa onga ile pa ia ma le malu le tunu o mwhai ma whafonga mai mo mai tātou Paul Kalame. Ia malolo sa ifua ma le langi mama. Vea fōle nei tūlai whatalo fatu aile. Tua sa whainga ma le sa whainga wa onga nei. Ila o fionga le minista wa onga. Ta alonga manga nuu. Le o tula mai o wale tātou whainga malanga. Ile nei vai tau o le tātou whama moe. Alofa tālofa lava. Malo ke le pisi. O ke vai aku ia o ile maki kilo kwa ile I lo so ifua malolo ina. E le o se kangaka e malolo. E wa kakala ngoi le whirkapu kala. Wa la mātou mai tau ato fi I o tau ave fo le tātou sau whainga. Se o le tangata le ka uile le o tangata e nga lue mai ai I le tuli manu le o matu va e toi o le vua e pi o mai le tuli manu o le tangata e le malolo ina ia tia e pea le tato university ia le foi la o mai tau ina le tai o le vua e fa se tu anga mai a le vua e tai ia tu le si va nga tele le o le tai fono ia I le tato va nga le o le vipek malo Tai lava mo sauno o tu langa pe ona sauno ia o te masalo e se tangata malato tau tua ia e foi tangata e fia lava nga pe vola lo nei tangata fa tau o te tonua lo u manatu a malo loto o le tulanga ia onga ia sa o le tulanga fa ia onga il fa ia onga so se vai nga lava e fa pe vola na fa vai la tau tua ia e tulanga pe ona ia nga lue foi tono le invested papa nga nei e pe vo masa nei to ia on kulisi ia ma nga sa ia I tua I tatu tno ia on tom faila va ia wase le o alom fana o sa mo ia le fu mai papa nga nei e tom faila le ia tatu fa ia onga lo o tu vai papa nga nei ia wa fa mo lo fa tetel mai ia fioanga mi se lau mo se tatu tno pe tulanga na ia e fia la vai fai nga luanga o tatou le fai me fia mo I lava wa lava le vi ngore li la tatou tau tu o fai nei pa tai le soifua tau tua ma le atina e ia me se fo ia e fai lava o me fa tai nga tutele lo fai nga luanga I la uia foi mai tau ia e fa malo ia o e foi stamali ele to tau tala ina lo nga fa wai lo nga lava le tamali e lan tumala nanga ia e mulinga fo ioli au foli upo le tunu ia il nei fo tamali ia o se wo fa pil piano to foi atu ia o stanga to foi fa rol ia fo ilungo le tatu por kalame ne Maleifua Mai ia ma tatu TV mala una ngal multimedia ia e lango sua fo le nga le fionga atu flau ai o la tase anil va nga le pe o le utu ne ia som la unga o te wal fa tan no nga nei va nga fo le tatu filo inga ilungo por kalame ma ia so fina nga lo il tau o va nga le la e sau no ye to tau fa pula tili va nga le vipe mal fa lon ia va tai mo polo mal fa facilita to po klame nei tau o le me mo mai sirfia o le tulanga o sa fa inga o nga la to mo la to na tau ia po le fa mo nga au tula o le sa fa inga o nga ini fa pe na na lo luma il tulanga o onga mal fa tinonga o nga mo alo mo fa na fa fa ya nga mo ila o le fa moe ngala na male na tau le na le tatu sa fa inga ia le lei fa ia onga le tape na ino fa ia onga ile na ngaluenga lo fate o lo ia I to tono nisi o ngaluenga ale sa fa inga onga e mafai ona feso so ni wa le alo luma o le fatinonga la o onga afa ia onga ile ngati tono university
ia fatasi foi ma ngai tua lea la ele fono tanga lea pe ona ta o le tai mo fano o le fono tanga ta o le Samoa VPEC 2021 ia pe whaopuina whapea o le fono tanga Samoa Va'a Pacifica Education Conference lua fe lua sfumla tasi ia pe lan whafonga mai ngol nei whaamoemoe pala nei fono tanga o le whaamoemoe pe na mata mai le Pacifica tono o tātou o tunu foi e tua oi pe ona masene il tātou wa lua manisi o tunu o mal tātou ngole mfatasi tulang whalei o aonga lea la il fono tanga lea sa masani o fai sa masani o fai e tunu o Pacifica mo i lātou foi wal tele le to mai manga va ile fati nongo a onga tele a fai a onga ia manai tamaiti a onga foi lawas a ina tono o a onga fai a onga ona atia ilo nei fa mo se fontanga nei fa penao no mai la to e fai la to su enga fa penao no fola tu fai la to pepa fola sanga ine fai ona fa sala mai loa i tangata Pacifica ia ni su enga o ni tulango i awala vale lo lumo le fatinongo al benga tu onga le la ia fa mo le apita ia ne o le tulanga le we nei tato ma le covid fu mariva o le mfai la ona toe e so puai ma le o ia fo ia sa o le tato fa mai lo ia nei o le mfai la toe fe malanga initial Pacifica le la ona e stofa a se tasi fo io toa tau se tu lo lava le swafo le fiongo e ngā tolo ai whaana tili e whamasanga tasil nei toa tau o le tulanga o onga i tono le tātou tunu o ia le na langa ina le nei whaamomeo ine whapena ona whaatino ina tono le safa inga o onga i le papa inga langa nei i le tausanga lua whelua sumatas o ia fo i se tasi o tamaitai sa taita ia tātou safa inga i tausanga mawai i tono le papa inga langa nei le ala e ui lava na to e sea ma le tātou safainga ma le tātou investi a le apa mai lava ua lava fesoasoani mo alum whanau o tu vai tonu tātou safainga onga le ala na tau mai le sunga e ngaturu ai whatala noa le tātou safainga pe ma whai o na whai le whamoe le ala ua tā ua nei o le Samoa VPEC 2021 ina ua le ma whai o tātou malanga i fiti le ma whai o malanga i isi atu no le Pacifica mo le fontanga le la o fai al fontanga i tono Samoa ai ma fai ona awai mai ni sio atu no o Pacifica i lunga la o le tatou penga te fai langi ia po le tatou po kalame le lo fai nei lungo o le internet ma fa pena feso ta ai mai ma fai la to fusanga au tasil tatou sa fai ngoa onga se fatal no tatou pulenga mai ma mo le fa afta i tele le fonga pursili ia me se foi le fonga su pursili o no le talia fia o le tarsanga sauno mai a fai ma fai alu vai te le to mai o la mo mai ai ma se anga mo fai a ongo le sau inga mo fai a ongo le tatou papa ngalanga nei ia me se la fai a ongo lai tua i no mala fanga mala mo ese ia matama mataine le utu vai mai tatou sau inga mo le vea ma fai a onga mo atau le ala o tatou po kala me o ta tiel tim nei le ala wa fitfile fo i el tatou sa fa inga onga ia male pa ia fo yo lo tono nei komiti ia to filaule nei la vem tete fono ia le ala wa matai fa mo ia o tasi ai ia o le la tete ia le fa mo ila o le por kala me la le wa maton fa nga solo o le aso se furma le tolu se furma le fa o te sema lua felo sumatasi o la feita to fontanga nei le papa ingala campus ia o le foi lau fanga solo tatou pokalame le foi lungo le tatou fasalau tono le tatou investe o se aso fo le vai aso fo le mai ai on ta pena le tatou penga ta fai langi mole Samoa VPEC 2021 o le atou mai lungo famtalanga mo le la foi na mai o pepa mo le tu ina mai o famtalanga foi le fai na su mai fola ma fai fola sanga ma fatala noa i le aso sfulto i la sfultolo te sema ma le aso sfufa te sema o lo o ye fo le vanoa ia tunu e fafol Pacifica ia New Zealand ma Australia wa fa sa laulo i lunga tatou penga te failangi e la to umala i la mafai ona talo sanga mai ina info sia la to pepa il tatou fa mai o le autu o le nei fa moi
O le tau mawhainga lava le na ia manatua whainga tū maanga wha Samoa. Ia tau ia le tātou tō wha leanga nuu. E wheso soani lea I lea o ina o alunga whanau tōna potua onga. Indigenous knowledge, but the traditional knowledge and skills and strategies. Lono inga, wai le tau mawhaina ia toi whaao ngā I awala o anga waa to mai o loo I o tātou lima lava, ma o loo I taftafa whale, e mawhai o nā o ina I alu mawhana o le tātou tunu. Ono le tūlanga leo e le lalo langi le taimi nei tūlanga o onga. Ia walu o foi le su enga le tele o mea. Ia toi foi ai tu le tūlanga, foi le indigenous. Toi foi ai le meto tino na ola e le tangata ia, wha Samoa, lananga nuu, malantu, malananga. Ia le utoi wawa ia foi le fesoa soa ni le o onga, o alo mawhanau. Pero tūlanga lana le mana o mia I te tono o tātou pepa nei o le wha moe mo le VPEC 2021. Ia le wawa I le I tūlanga I awala, o metotia, o ani whainga, I te tonu o Samoa male Pasifika. Ia e mawhai on me sosoani I le tūlanga lea o onga. Tūlanga le Metau Education. Pe o le mea lana o manatuai e te tau ona whai. O le mea te tau ona whai. E le leia tunu rei whafu. Tau whalanga le Samoa. Pe o le tūlanga na leo whanga sa o le tatou po kalame. Ma nei a te le lau fionga I le tei fono le Samoa VPEC. O lua tasi. E se le matanga o fio tāpenanga. Mai manatu I so wala ngona na wa ia o se por kala mi fo vo o le tatou o se group fo po I se conference fo I le mai tau mai le tunu a o to tonu la o la se te leo te mau a inga le tau fai o mai ina ia fa le leia lava ia vai nga o ngai le tunu a fitai tele to filau o la u fe sili ia ai se I va ku mu le ngai fa solo le ole masalo I kali muli ala va tu ia fa wa pel sa unanga ia se ifsil muli atu malenga fa lo ia ole tatu fa mo pe no ta ole uta tia tatu poklame mo si le fia fo ia pa ia malum fa fong mai o ila to mal fa ia onga le ngata fa ia onga I tono datu University Pacifica ia fa fot fo le tunu ia malalangi atolo fa ia mo mai ni fa sa longa il tatu ngana mo ila ia e fa ia na tu mai tatu pepa mo forsanga ai tolu lani vaenga o vaina I tatou pokalame mo le tatou fontanga lea. O le vaenga momua, o le fituwhainga momua, o la vava aile I le whaatufunganga. Ia pea no whai atu, tau mo whai e whao ngā upu le atunu, o anga le atunu, o le anga nuu Samoa. I ne mwhai ona oa le whaatinonga o le whamai moe. Le ala ue le vaenga momua, o le fituwhainga momua, o le vaenga leo le fitu, o le whaatufunganga. Na o le tūlanga le whaatufunganga o lo mātou a vea I le vaenga lea. O le vava aile I tūlanga ma whaatinonga o lo ma whai o le whaao ngā I to tonu o suenga. E fo leo research methodologies. O le tūlanga lea I taimi o whaatalanoanga. I tonu a onga. Ma ea le tūlanga le pe o se tasi o ngaluenga lo ngalue fo le sauwhainga o ngā terminate. Ia pe o tasi le vaenga pe o le whaongai no me masani o mo datu nupo le whaita tala. Ia o le whaita tala, ia o la upepa le o lo tusi le teime nei. Ia e vava ai fo le tūlanga o le whaongai no le awala o le whaita tala. E su e le tala. Pe o le tūlanga na I le research. O le anu e su e tala, e su e maile, e au manongi I whaamatalanga. A nga I se mea. Le ala ute whaongai na le tūlanga le whaita tala. O se awala I le tātou atunu o lo whaongai na le tātou sinu. E whaongai, ia o inai, vesenga mo le pena, pela e tūlanga pena. O le vaenga mombola na o whaatufunganga. I tūlanga research methodologies ma awala lo whaisus wenga. Whaiteinga whaita tala. Lua, o le vanga leo whaangongo, ia storytelling, ia ua, sira fifo le malu tatu no, but pa ia o lo mwhaiona, mo me tatu whasalong. Tasi lea vaenga sa whaonga ia so na mua mātua, mo whailangi le fōlanga, le tūlanga fōlelo o le tala. A whamatala le tala, e iei langona, I le whainga o upu, le whainga o le leo. E mawhai o nei loa I le tama ma le teine a onga. Le winga o lo fia a watu le tala.
Pela tulanga va pena vo le o matu va vai tasile wala fa ngol fa ngongo ole fa ngol tala ole fa ngawi ingol le leo a wala ia le tatu no mo pola a wala ia le tatu no ele ola ai ola foi si le fear ba ia le tatu no ai o manatu le tatu sa movi pick 2020 lua o lua tasi si to au mai ana a wala ia ina ia mafai ona toe tasi a ia alum fa na o tatu lua ma toi fa fangu mai tatou tu manga no uma maanga sa fa yaso no mua i le tūlanga pe ona iai le vaenga o le vaenga lona tolu o le vava aile i le whawharitui ia na osi la fia ma malo le tatou tunu o le vaenga le tūlanga o le whawharitui ia o le vava inga le whatinonga ia e mawhai ona whaapea whatalanoa e mawhai ona whaapea whaiatu i tūlanga lea o whainga o wasenga, ma whainga whatalanoa. Pe whala taua, lea tatalanoa, whawhaletui, pe lua, tolu, wha, lima, se fulu, tolu se fulu tamai te tonu potu. Ai e loa tamai ti, o le talanoanga le whai, po le wasenga le whai, o lo loto loto i e le tūlanga le whawhaletui. Ia, te masalo le whawhongo mai, e fo i e lava le to mai, i nei to inga whamatalanga, ma whaupunga le tatua tino. Ma leanga no, ai pe o se tūlanga nau vai tatu, to le langa mai, to mai whaonga, mai whaonga, e le ngata lai na whaonga e le tatou tapenanga o le VPIC 2021. Ai whapena foi ona malama i tamati, ma ola ai. Mo i lau. Pe o tasili nā vaenga, le ngata i nei loa, ai ola ai. Pe o le tasili nā wha mafolo e le tatou programe. Ole, ia, e ke ua e soi sa mua mai whafonga mai, i terms o lea e whaonga. Wa kako ka ua lol whaikala i longa i ku negative. Ia, on kako whapele suri a. O se upu a masan iai. A to whaali ua i le i tu lea o ngā. I ona maa lie lea ua peo se upu whaiso. A whafonga au ili ili sau noanga tofi lau. Ua whaonga le term lea i lona winga le lei. Io e. Ua le o le whaila o le winga voi negative. Au tasu titilo le positive side o le upu. O se le maa ngai aso le. E sa a kala lola nga fo le upu le. Ola ke leo ka maa inga e au mai ai. E o foi la whangongo. Se fo foi la ka whalongo. Te ua la kala inga whalongo ia so a ka lol whangongo. O kala e whaamo moi ai ka moiki. Ua o tala e maa lu le leo. E maa nei alo na whamatala ina. A o se tala fu e tau nuu. E kau nuu wha i fia. Ia ua moi foi muka moiki maa ngai alo whamatala ina. E sa le maa ngai o James nei. E pe e sa o le le tau noa ngā tofi lau. A le lau whionga le te teifono. O le koe a maingo o mea ia sisi o manga e koe ka penga ia o. Ser ka ua. Ka ua ia. Sa le lau vele sau noanga mo pola tulanga na le ufa mawhaina le tatou fontanga lea. E se le maa mai au poto le au atama mai o profesa ma fo mai o le tō whamanino ma le tūlanga whapena. I e whai o lātou pepa, e le ngata fo i vaenga na. Ia e whapenga fo ia, whapena fo i whai a onga i tātou kolisi ma tūlanga lua. I e maa onga mata, o loo ta tala lava lewa noa. O i lātou na ua e le mwhaina mātou loa i le itūlea. Pea leo mai fola mai, i nau su mai matala mai au. E whaailoa mai, tātou whetufatu whai. O i nāe mwhai o na whapea whamtalanga. Lea la, nai loro ta tu atu mo ta whai mea whaalongo voi lele i ope whangan whaatala whaalongo. Ai lele su mai tātou nuti mea whatas. O i nā tono ala i loa i tātou sa whaingo. Ai mesi whapapa ngana i le tūlanga o la iai. O la awai fwoi male ofiso haonga, pia tasi neo whamoe moe tāua. O lo o iai fwoi male tātou ofiso haonga, whatasi male tātou, le tawhatolu fwoi lea male SQA. Ia o i la tau fwoi la awai fwoi ifsosani whamoe moe, pia ana o tāua. O le fionga i ngato ai whaana, tasi leo toa tūlanga wa onga, tu lou lava le swafa i tonu le tātou tunu, o lo i tu tonu le SQA, o ia foi la leo lo wha malo sia ma, ta abili le tātou pōkalame, ne wha pēnā o taunu staunga le lei, ai iei al te tununga, o tātou ngā lue whaatasi, le tātou tāwha tolu, foi leo a onga. Le lei e foi le foi la o tūlai me le tātou minsta fau, le tūlanga peona iei le tātou wha mo amatalia nei. O te lango tasile vaenga e silsila fo ima, fie le fionga minsta, o le tūlanga le whaswai, o le whatuwhai, au mai a vātu, ia o se tūlanga na e fie fo. Ia ma whapena fo, ona le lei le tātou wha mo e tūlanga peona whatinoina. Malo.
Ia ai wat pele manu e fa wa o ka o le lava la tala lo fina ngalo fa fonga ai ele umai e ko e fai pe fa ma tala si o lava ia Desember o halu ata fa la wi lo nei fa tala ngani ngai ko ke linga ka e o mai tatu ia ai la ai mai sai la ku le o mai present io e fa fai tele lava pe o fifia tele na ia tau e mai se foi sa fa ingo ngoma tatu ba pangala nei foi ile mawol nei hava no fa aulo ia wa sa manatu tele o mai lumo sa TV o le o sa fa lumo nei masini to sila mai mo wa vai ia sa o le manatu te o mai strong fa pe le foi la o mai wa vea ma hava noa fa so to julanga il tatu fa mo pe no ta o sa fa ingo o ngala to o le la to ana tau ia le lei fa ia o po kalame mo fa ia o ata ia mai la vele nga mata tulunga lua ma ngolunga ai peita iane e ila nga luang fa popola ia pe ila na il tatu fontanga le ava no fa aulo la le sa mo ai le tatu atu no o lo ala la mai fafo o le tatu fa mo le ine fa pe na o le tatu fa tu fai a mai so to fina ngalo o ni su enga mani sila fia o ina ile na itu e fa so mai o lo matu tau fai lava wale fatinonga wa onga tono le tatu nu tu pulanga la lo bao le tatu nu se matu vai tu le tu pea no ta o te lo tata noanga le tatu ile lo langio au onga ele o ilo po fea lava le tu e laki ele o ilo po fea le tu e fitaui ai tatu tau mo fai pea ile vai le la o matu vai se to le langa mai tu manga o fatinonga o mea o lo tu tonu lava lo to ifale mal tatu nu ya me se lava le ngulu fa sa mo mal fatinonga me uma ale tatu wat nu se to vai pe ya tau mo fai nai lo le tatu fai mai le ma fai ya ai le lo po ina o le la o le tu le nai la le pela le tu langa na no tatu no to pe fo na isa no tu langa fai tala ya o no la pe palna lo tu sit ni mai o le fa o ngai no le fai tala ya o ina le fa sainis ya ta ulo fai tala tau e lo uma ta meti fai le fai tala yo ai ta meti tu o le pe o tu langa to procedures o le fati nonga la fai tala le o lo tu sito no la pe pale tai terminate o fati nonga fa fen fati no alo e su ele manongi o le lolo fa fena su ele manongi o le lolo ele fa bel what to do e la tu mata observe e lo tu talanoa fesili le su o le awale tonu na fa le tu tonu na fa tala le o lo fa pe lo manatu manatu le ona nei ina fa pe na fa tawina se si lava tu langa pe ona yai le tu le na sa moe ia le ai ele o le tūlanga le nā, o le manatu i le whatinonga le whaitala, au mai le whatinonga le nā i te tonu o le tātou ngalwenga, ni e whapenau nei roa le tamama le teine, e fesili, o nā lea, au mai le tali, tusi lalo le tali, ma fau, na sa au ni le alo e tau, au ni le alo e whailoa, report, ia, pe o le tūlanga whapena, pe o le mea le tupu tonu o le tātou no, lea la i te tonu o le tātou VPEC 2021, whangu mai mea nā. Ngai akele ia ngai fosanga e serka ua ia si sauale le fuauli ko ai le mo i piu pole ko i kasi ala ka fa longo nga ka kapenga ia il fa fonga ia vane malu te fono ia ai saua fu sau no ngai ke longo ngor ka ka leo o mo na ta uilo na fina ngalo i sa ili linga mau tu ia mai il fosanga wala fa fonga ta po isa mo ole sili malangang falo to fila fa feona tar sanga mai tanga tamonia la to pepa ai o afo itu inga anga va ai ma fai on tar sanga mai em fai nga sa wise kanga ka vo ile o ave song fai longa pong yang su ngai me ka accounting isi field aftai tele mo sid ma nai tele sili fa tu natu ia le pa ia lo mo me tato fa sa longa ni tai au mo mua so o se tangata lava e mawhai ona taurasanga mai. Leo ufasa laua tātou pepa i tono papa i ngala nei, pe ono tāua le vas fau le asfulu ono, o al watu i tua le tātou link mo le tātou penga te whailangi, ia ona fasa laua i loi lunga i tono tātou atunuu, ia mātinu i whafo, i le tūlanga o fuafuanga umolo i tono. So se whaia o ngala peana o tāua,
o ni metotia lava ua e sila fia whatinongo launga luenga pe whaangongo, pe talanoa, pe siva, pe pese, pe o lea lava pe whaitang, o lea lava le tūlanga whatino. Sumai, o lo iei le tātou whamtalanga pe o la atu inunga lunga le tātou penga tu whailangi. E o whamtalanga la nā o lo iei. E apalai, e o e tamai tia onga. Mai le polo fesa e o lava il tama ma le teine o lea onga. O lo o matou mana, o le matou manatu. Fola sia mai, e fola mai o tau fina ngalo. O i nā le tūlanga nā. E loa e tātou nei o lo komiti ia ma le tātou universite nei. Le tūlanga o lo mana o mia. Pe whetaui, pe le whetaui, a le afo i le me whetaui ai, o ani me toi whai mole a i luma. Pero tūlanga lana pe ona whawhisili. So sesia, a whai e te whai aonga le accounting, ke whai aonga le science, e whai aonga le arts, pe te whai aonga tūlanga lua, por ECE, sa sia i New Zealand, lo mau mai tātou whawhisalonga le nita e au. Aparai me le tātou tūlanga, le tātou whamoe le. Most welcome. O tangata fo i whafo, le pa ia ma le malu tātou nu, o lo ala le whafo e fia mai ni ala to forsanga ia tūlanga pe ona ia le tātou covitis fluiva ina nei whainga tā lava ona malanga mai ia le fo tā pena le tātou investema le tātou whamoe nei o le a ia le tātou sum o le a live my level presentation mai le mea lo e fio ai a me se lava tunu i whafo nei whapena ona tātou muli ta ia pea le tūlanga pe ona ile sa le te mene i o le covitis fluiva nei te lau whape e whenkange ingo malanga lei au te pole na ona longo mai lava sen mai lau pepa tātou noa ia ona tātou awa ile tūlanga whaingo fie e tu atu le sumi i lau fionga po lau sunga foi ia ona whape nane ona whai mai lava lau pepa i lau maota ia po le whalwhenga luenga po tonu universite i whafo i New Zealand Australia po so se atunu lava le Pasifika ia whape na whai mai lau forsanga tātou atunu o Samoa, o lea o whai tonu o tātou atunu o tātou whamoe. Pea no tā ua o le whamoe lea sa whelua i le Pasifika. O isi atunu o le Pasifika sa whai ai, sa malanga le FOE, sa malanga le FOA, nisi o le Faculty of Arts, nisi o le Faculty of Science, sa malanga i whafo. Tutongi tupe o ai. Ele i maua la se avanoa i le pa ia ma le mamalo le tātou atunu. E whaafofonga ma whaalongolongo i forsanga. Lea ua mai o lau whanua Samoa e, su mai matala mai au. Whaia onga o a onga mata, whaia onga tūlanga lua, whaia onga o a onga maulunga korisi. Ma whaia onga universite so se wapi o a mosa ma tūlanga na. Su mai matala mai au. E le whaapea fo i se ilonga e te whailau pepa. O na whaapea le te sumanono. A whai e te manatu e eisau pepa e whaapea nao na folosia e le aso. Sumai a fai foi na e sumai te fia fa longo te fia fa fofonga ia sumai matala mai au al fa polele tu langa na o tato fa moi ina ia tofu ai le pa ia mal tato e o lava i tama mteine a onga o yele manatu e tala fo i tama mteine o a onga te tasi e o mai fa longo fa pena fo to universite o le me tonu ale na tu o tuai le se fulu tolu se fulu fa o te sema o le ni onga eu tu taimine o leisia o le nia o mai tato universite o le fo nia o mai tua i korisi matulanga lua malo male lotu eu taimila na le pe o le nganga na ma fa mo na tu atu yaso ia o mai o mal tato no ile papa i ngala nei le ala il tato fa mo ia wa mai ia vai nga taua il fa fonga le tunu ai fa feeling ngana le ale ngana i whaonga ile i folasanga. So se ngana? Whawhetai mo le whawhisili. Pe anu ta ua tasile vai ngā tā ua lavo le tātou nganu o le ngana. Ia o loo tu atu fo ile susunga ia o le atau mawhai mai e folasia sana whamtalanga o se pepa. Po le lava le ngana e whina ngalo e whaonga. Le atalia lava so se ngana ile tūlanga pe ona iai e leo iai se wha mo e tau wha pe tasi ile tūlanga le ngana wha peritania o le pepa ia o le taimi fo le whaita to publication wha lau i loa ia e tau mawhai eisi na wha mtalanga wha peritania ai o le nau ta inga lava a whai o le ngana le si mea le wha le tonu ia kako ia wa tasila vai nga hole le te pi e tau fa longo ai fa mtalanga a lo foi mi fa na ui matua tasile me le pi e tau mi ai
le lo le tama matin o le ngana o ine un masau te le tula ta nanu ita le faia onga ia ona mo me folili ba ai melta mai titi e pe ia le tala le lo matu le matunu na topi ale le ngut se tu lo ale faia onga ala e pulo me belta mai titi ona fa winga le lo matu le matunu e tai pe o se me foi le automati ele ai ma se mala mo le tama mal tene le ona le ngana a fai la ngana le fa le ton ko ye ele se o ye tsone ia o na ua mau le mai fa fonga si o tato tunu e mai se sila mel ni tau sau noa nga atotoa le fionga ya to filau ia Dr. Fangweli suali il nei foi vai nga por kalame ia o ia foi o te fono tato por tato conference le o ta o le sa mo vipe lu o tasi ia ai ni si vai nga mulmuli o le fa nga solo pe o la si vai nga o ia il sau noa nga malenga fa lo fa te mo le no pe ia na ta o foi il tempo solo o le por kalame fa wa ia le fola o te minei ia le anga fo le tele atu ni te o fa presentação o to ina pe se wa kele fo ia lona winga le pa ia le tato no wa lava lea ile le ia le fai mali io just lua tolu le la fa pa ia le tato no lo mo tato fa se longa ile nei tai ao ia o se tala atu le nai le tato fa moi ma le tato po kalame ia tato fa moi vai sfo pe aulia le rofa manga leli ia mo foi nisi tato no im to mo foi nisi tala mali wa te masalo o le la asau nei si o te masalo o matu tato no ngale le sau le ko le la asau nei le bili mai le se o le tulanga le ia no sau foi le vai aso le to tala no atu o le bili le na sau nei na sau mai sala fai le tulanga ia pe o tulanga fa pena o lo va no vol tato telefoni luo off to lua extension tolu o ia te mau el tato fai le tusi le sunga e faloa ai ani fa ne fisili po turanga fa pena ia ona bili mai le tato university le extension na pe tala no il teine ilalo o le lu of tu lua tu sa o mai la vai to filau ia na tato tala no ai le ile neifa moi al manatu ia le no le nei sa moa sunga ili te mai te fiau ngalo ma fa na o le tato no ele ngata fa yaunga a we fo ila ua tapu wa mai ainga e fo sai tono le tato maluenga a le pe wa se tu loa le mutu malenga ngana ile le retired o e sa asaina le nei ngaluenga la ua no fu fale le taimi nei so mai tele yo le o mal to mai nai sungai nai fa yaunga la ua no fu fale le taimi nei ono tulanga soifua so mai te lele vanoa e mawhai ona mai lato na e whai lato forsanga ma whatal noa il tato whamu al te minei i ona pauna se whamtalanga munpola tulanga tato pōkrame ai tato whatitaria rwa aso i mani vili o le asau le nei vai aso po le nā vai aso i ona usau fōri te tatanu atu al whaaloalo whaftai Mori il whaftai tele i le fionga ato filau ia Dr. Fangweli Suali o le taitai fono o le Samoa vipe o lo tasi ia nei foi tai au i lon taimi ua whaavanoa ia wal tatou por kalame o le Maleifua Mai manatu ma le atoaga o lenei tai au ia nau ta oto atu i lau whaafoga tapoa i Samoa ma le silasila mai nei foi vaega o le por kalame o le Maleifua Mai tatou talia ia le vai aso fou ma ua sesi avanoa e toe whaasoa foi lona finagalo ina ia manino atu o toa lava le taunuuga ma le whaamoemoega o iai lenei fonotaga tāua po lenei konferenisi tāua o le afaatino i le aso sefutolu ma le aso sefufao te sema o le tausaga nei ua nei galo na ua vatu i le saunoaga aso sefulutolu suluono o le masina fou setema o le atatala ai upega o tafailagi ma upega o faamatalaga ia e mafai ona e faitau ato'atoa mai ai ia i le atoaga atoa o faamatalaga o lenei konferenisi ia manuia tele faiva o lau fioga le taitaifono lau fioga Dr. Fangweli ia i lenei foi vaega o le tatou Port Kalame manatu ia maua se safiafia le sau faapitoa mo tamā ia mai se foi ia o le feagai e mafaiva i le agata i le tatou aoga nei ia i foi faiva faatautua i nuu ma lalafaga ma le ekalesia ia o loo faapena ia ona e galue ma auana ai ia o lenei vaega o le Port Kalame ia o le a faiua i ia i le tafaatalonoaga ai se vagana pe se si vaega e te fia saunoa ai ia faataitele mapola tusai ma tatou Port Kalame ia te au foi lea vai ve masui le fionga le tua safaiga ma malo le safaiga o onga
ia mo le atu faafetaitele tatou pokalame tusai foʻi ma le faamaimoe ma le avanoa tuuina mai e momoli atu ai ma lofaaga o mo galofa le tatou saufaiga oaʻoga i tamauma o le tatou atunuu loo mafai ona maua mai le tatou fasalauga ia maua e outou se asosā o tamā ma le manuia ma le fiafia ia au foi na toi foi ma lofaaga mo galofa a le saufaiga oaʻoga i lau fioga le pulisili mo ila ma le fioga i le sui pulisili ia o lua tamā o le tatou universite ia manuia tele fuafuaga to ia manuia foi le sa tamā e toe mupola ma le le tatou mataga venga tatou polkalame nei ia e ola le ona i le alofa ma le agalelei o le tatou tamā o le lagi pastai auana i galo Samoa ma le faafofoga ai ai se fesili faamatalaga e fesootaʻi mai ai faaaogā le tatou NUS broadcast page nai ai luga ia e te fesootaʻi mai luga le Facebook alegana foi faafesootaʻi mai ia le fioga iā tofilau o lenei vaega o le taeao ia o le a tatou see atu i sina malōloga puʻupuʻu ia ona toe soo mai lea o le isi vaega o le polokalame o lenei taeao ma le agaga faaloa
Ia e toi tani mai o tātou po kalame nei tai au. Ia mai ai fo inisio whatata noanga. Ia manisio vaenga e peo na iei le whalau iloa le tātou universite. Ia na au nanga. Ia peo na iei le fionga le Prestene. Ia o le fionga fo i le Pulisili. Ia o le tātou universite. Ia whapea ai fo i. Ia ma le vaenga o le rau mua o onga tau Samoa. Ia ma le sau whainga. Ia o onga. Ia a leina i tūla. Ia po nei taimi o le tātou po kalame. Ia o te whaataro whātu ai. Ia le sunga i le li whainga onga. O le tātou wa onga whaaseila. Ia i le tātou lau mua i mule nuu. Ia le sunga ia pa u i au tele wang ki si osi. Ia o se ri i whaia onga. O se ri insinia i rungo waa. Ia o lua fo ilana tautua i le tātou atu nuu. Ia le lei au nanga whaaseila. Ia maa rore. Soi fua maua nei tai hapa u. Ia maa rore soi fua i lau. A whionga i le whonga po kalame. A tāra whātu fo i le malu le whawhonga anga sa mua nei tai au. Ia o te lor tā po kalame nei tai au pa u o le a ta a nga ilo i le vaenga i peo nei ai le whatatanuanga. Ia le ilo sau no maamlama whawhonga fo i mātua. Ia malma malu o le tātou tunu. Ia i po kalame wai peo le mai tau watu. Ia o lo a patino tata noanga nei tai au i le vaenga le wha insinia i runga wa. Ia, whaftai o le awanoa lau whonga po kalame. Ia o le patawhai oipo le pitola au o lo o ngalue i le i le ea onga ali waai i tai mulinu. Ia o se vaenga o le Universite Samoa. Ia olo o au i le vaenga lea o le e a o tauina o alo mo whanau o wal whamoe ngā lua i lunga o waa. Me se lava le vaenga lea e o insinia wafi. E an tatou mai tauina e olo o whapea ona so se waa lea e o waa e whai afi e wheo ai ai. Olo iei fo iara ia le vaenga e whapitoa mo le afi. O le vaenga na e seasa ona i loa tele pe a tatou whaimlanga i lunga wa. Ia e seasa i loa tele wai. E lalo al pito i lalo le vae. E ngā vaenga na. But e iai a fo ilo lato a ngā tele wa a le ngā ioi le afi le va. Ia e le alu fo ile va ma. Ia mea umala ia e wha moe a pe an tatou wa ia le nei vai taimi ia o le afi a le va ma tangata o lo whaingalu ngai o lātua e tau on fo ia whawhitauri ai i le tananga nei tai ao na o le ngaluenga nei e watu umata mai ti tai ia ona pea whapea o le i lātou o fia o ina mai a mai ia a o onga le senga sutolu ia pasia le suenga foi al malo le sasalasi ia o makana e tusale ama male si foi vaenga le nei e peole vaenga le e lunga i le fote ia ia usia ia le maka e todos fulu le at least pe todos se fulu le ingilisi ia ma best three no vinga ma maisi mta upu le e tolu ia ona mauaila ia o le maka fatulanga ina se lau fast fulu ia ile unga na o le suenga le sasalasi ia e fai foi ona talia ila tou matutua ila tou sa fai ngaluenga ilisi ngaluenga au toe ia il fa moe sa ili sesi ngaluenga ia e fai foi ona talia ayo le tele lava o courses ma ta upo lo fai e ai mata upo e o fatasi ai ila tou lo ngalua lunga vanga le nautical po le vanga le avea le va po le kapiteni tai le kapiteni ia o ia foi ia course peila o course ia ka o safety courses o saunga le mula o tele le ngata ile au va ai fa pena foi
i ni va o lo ave pasese ia mal fa sauina fo yo le metotino le o le va le fainga wenga ia tato a le ngadwenga e tusa uma ia opportunities ai la to e fainga wenga lunga o le nautical department o la ko ia ave le va ia mai la to fo yo lo ngalue la lo le engineer ia o le e lua ia kose se ese ai pe ko kose nga au safety kose se kusa uma but mau wa si la fia pe a fa pe faion fa falena ia alum fa na o lo wa ia ile na na ta inga mo le nei ta fa ia po nga wenga wale lu na ia o nisio o ngā wenga po opportunities wai le fa pe fo a umale la o ngai kai i tai mo le no i le maritime ona fa pe la ia na le va ai e ma fai na ngai ai o lo ia fo ia nisi ngā wenga a wai ai si alo mo fa na we a mai ale le o ngai le i le maritime ia ona wele tulanga foi le awa le fia o fa foi wa pe o le fa mo ya na o nei le nei a onga o le lunga va nga lu ai ele ya se alo mas fa na we ele o fia o lunga va ai ya foi ia i la to e umai ia wa ona ni se o mafuanga tai pe o e o fai a inga o le fia o fa foi ia ai ma fai ona su e ni singa wenga tai peila o le wa o le si ta fa yo lo o mato fatino ina po o le a o ina le o le tule tau fui mu po le firefighting ia o to mai umana a fa pe te aru lunga va e te tau ona ia te oe ia to mai na me tau sa ngale mu le va ia o le ngalwenga na le al tangata la e le fa pe fa mo atu so ani i le lau ele o tato wa ia o lunga va e fui al mu pa fa pe e mu le va ai o nisi o opportunities e fai ona fa na mo pa fa pe o le se ma serve no te al wa na o te fai ngalwenga le ile sio ia ile lau ele fai ona na maua mai lo to mai tai ona e suele o saunga wenga i le fesa le tanga wenga foi mule o ia tato me ia o ia foi ia anu fa na sa a tau ina tai wa fa nga lo la to mai ele fa pe e mai foi e to ia foi ia o nga to fai ia ele tanga wenga foi mu ia ai o nisi na o ava noa e mawhai ona ma wai ngā luenga ia are fo na e mwhai ona wha ngāle to mai i nisi o ngā luenga pe o whare insinia wai e iei ale tutusale le insinia o awhiwaa ma afi o masini ma tāwale o loo iei nei ia e iei alfufuanga a whapea o le aunga al whama moe e te awa ina i le maringi po le School of Maritime Training ia o loo fia whainga luenga i lunga o wha ia o le whama moe na ia e iawa noa e whaiwhain tūrai mei lea taimi ma le taimi whai ana sui se singa luenga e te whainga luenga ai pia whapea ua mai ala ua loa o ina i le aonga le School of Maritime Training. Ia, matangu fia le sau noanga pau i le vaenga lea wai i le whafonga mai a mātua mal mamalu le atunu. E le o tau tasi wana o le o nungo le va. I le vaenga le wha insinia wai
le tātou o le mau atu ia e ai le vaenga le nautico e le vaenga le e le whainsinia pe ona patino le whatatanoa ai o lo mawhai fo'i ona au ina alo mawhanau ina ia mawhai fo'i ona tautua i isi ngā luenga i le olunga le wā pe o whate inga le ana e sau noa ina tūlanga veo fui mu a fi avea e fui mu o lo mawhai fo'i ona au inga le vaenga lea ia le foi na e sau noa e pe ngā le dua ko se si e mata upu e pe se vaenga ia e se e sau noa pau i le tūlanga lea foi lea o whanau i e wai e te leo whanau e la tū te rei loa le ta dewa e ta ua le se ngā ngā ruenga e lua ala se si ta ua i le tūlanga foi le leo le saunga le mu le tūlanga le saunga le mu le pe o ia mata upu i e lo o lo ave i le vaenga le saunga le mu lo ave wha mawha le insinia ia o mata upu i e pe ona ta ua le saunga le mu o e tusa ia le wha insinia ma le nautico ia tai pe o le whaasauina o stangata pea wha pea ngoto le wā mana tua foi a e alu le wā ngoto le wā ia e tauana i ele tō mai e te whai aise ngai o inga o lo whaasauina oe whaasauina tangata ia whaasese ia pei foi o le kos lea po le tātāle o le foi mu a mu le wā e whainga luenga tangata e fui le mu winga e te wha moe le pei o lau ele e te wala au tā vale ale e whesa o nā watu lai ai tātou uma e lunga le wā o lo iai foi me whainga luenga whapitoa e pei au me whainga luenga ia e whaonga ele lau ele a wale le whasaoina o le wā ia ma le whasaoina o le soifua foi o le pasese ia ma le au wā whaasauina le mea tōtino lea tau whainga luenga i nunga o le wā. Ia maisi a o lesi o mea tau lau o le occupational health and safety. So lau soifua maloloina, social responsibility, o ni fofo ni whawhita auli mana o le mea le tuku i a tātou, o le taimi foi le la tuu ai inga i alom whanau ai atu i runga lewa. Ia ua, pei alo foi le ua moto ma le taula. Runga winga. Iai taimi e mana o mia ai se sosoani i le tūtau le mawhauwhau. Ia o le, pei o le mele sa maua i a inga e mafuta matua. Ia ai olo iai olo mawhai o na o ina e mātou ia toenga to maile na a wes ai mai se lava i le fofo inga o whawhita uri. Ia. E iai foi e oa i le tau mawhai ina o le awa o le turou le tai au e o i meo tango fio whala au whasaina. Tango fio whala au whasaina o wheusua inga, turou le tai au. Awa e le nā malalaina, le nai tū i le tūlanga e tupu pēa o atu. O vaenga umai o le saunga le mu. O vaenga umai o le saunga le mu. Awa e ngata fo i le iloa ma le i nei i le laititi o le lalolangi le ola i tātou le ai wansei. E o atu lota taman po le teinei fafo ia ua ese fo le lalolangi lau ai ia ua iai isi whaososonga e tūlai mai so o isi la na e mo ia o le saunga le mu umale mea na e o tūranga na o le whatinoina fo i o le sosoani mua first aid o lo whai fo i ona a o ina i a mātou ia ma whai ona e sosoani whasao ina stangata a le
tangata o le awa o le tangata o le pasese se pasese pe na mia soan ia o na foi to mai ele na o lunga o le va am fai na fa nga ai malo fa nga lunga fa ele ai la malo lo mai ia fai on fa nga lo ai ia so se mea e o le foi mu o mea uma wai o pui puinga o foi mu o le mu ma mea uma ia e awa wina uma e fai foi ona e fatidoina na pui puinga lo ai nga pe fa pe o le te malo lo mai ma e ia ia o isi na o safety ia alesi mea e to tau e ma fai foi ona matou a via le sosoani i le vaenga le o le au fai faiva salo o matou por kalame na le e fai i tua atu o le por kalame le fai a onga le fai so o ai i astaitas e fai foi ona matou fai ona matou fai ona fa pe o le community service na matou ia o le tele ona matou fatinoina fo na tulaga i polu nei faapea ma savai ia alo fai ona faatino foi le aʻoaʻoina o le saoga lemu po le safety o i latou o loo feoaʻi vaafagota ia a tatou o alia ia ma isi vaafagota e tau lapo atu ia o latou sais le pei o vaa ia e tai le wafu le vaafagota i le ofisa faiga fai ia o matou galuega uma na e le gata o le aʻoaʻoina o le fanau ia aʻoaʻoga ae mafai foi ona ofa atu le matou soasoani i community peila o faatinoga na le na ou taʻua i faiga faiva ia malo faafetai ia paʻu ia ona o le tataimi ia ae o te ro le uma manino ma malamalama uma tulaga e pei ona e saunoa manino i ai ia e le gata o loo iai lava tatou ia galuega masani pei o tatou iai o le faafaiaʻoga i tonu o tatou laugua i munu a o loo mafai foʻi na avele tautua i tua atu o le tatou galuega masani ia ae saunoa ia nisi vaega e fia saunoa ai a fai ue ma le tapo kalame lenei taeao paʻu ia faafetai lau fioga le foga le tapolokalame o le polokalame o te fia talanoa i nai fuafuaga alu mamao ia ua iai a le aʻoga sailor i monuu po le School of Maritime Training i le taimi nei o loo ua iai ia le faamoemoe mo le nga tausaga e siti ai mamau ai nisi faailoga fou e mafai ona faatinoina e taipei la ua le taimi nei o loo gata lava ia le ia tusipasi po tomai o loo mafai ona maua i tai i le class 5 o le engineer ma le class 5 a le nautical ia o i latou ia e kapiteni ma engineer i vaa i nei ai le tatou alo toi fale ia o le level class 5 level 4 ai o loo iai foʻi le faamoemoe le tausaga fou o le a mafai ona ofa ai le diploma kusa o le class 4 diploma 5 ia ona o loo iai le moʻomiaga mai i le company vaa i le shipping industries kai pei o le company vaa lea Samoa le iai vaa ia feoaʻi nei vaomulufalua ma salelologa o loo ua iai le manaʻoga i nisi tusi po nisi tomai i luga atu pei la ua iai la le faamoemoe mo le class 4 diploma 5 i le tausaga fou ia o loo ua amata i le nautical ia faapena ma le engineer ia ona so atu ai lea ma le si faailoga o le OOW po le officer of the watch o le
diploma foi a le diploma 6 ia level 6 ia ua si atu foi lunga le ua mawhai foi le vaenga na ona whaia le au nanga i le foreign going winga le upu na ua mawhai ona a fia tuai ia le au lo walu i tutuila o lo walu i tuelau o lo walu i fiti ia isi atu nuu nei le Pasifika ma tua atu o le OW po le Officer of the Watch both o le nautical ma le engineering so o fofanga na tutu mamau ia se o atua i lunga i le class o le OW la o le diploma 6 ia o lo ia i full famo e moe a lualu lele ia ona si ti atu la ia o le si a whaelonga yn whai ona maua o le class 3 a le diploma 6 foi ia ua a lualu lele ia la ia tatou fufuanga ua ia e wai so se mea e te whaasolo atu ai le step a uma lesi step ia ona whaasolo atu la ia i lesi step ia o lo fufuanga alualu mamau la na ale a onga le School of Maritime Training ia atonu mo lesi 5 di se furu tausanga le lumanai pe ai o nisi na o fufuanga mo nei taimi ia malo pau ia le voa sa no malama ni se fufuanga al mamau ia i le tapina ina o tatou whailonga ia si tia e furi tūlanga e ne ngata o le whewa i e tatou waa i te tonu lava o tatou o ngā sami i le vāo sa lolonga ma muri whanua. Ia muri whanua fo ia ngā i sa lolonga. Ia a o isi tatou whailonga. Ia mo le atu Pasifika ma tu atu. Ia lau whaafonga sa moa. Ia i le nei tai au. Ia le nā ua sau no manino le sunga le li whai aonga. Ia le sunga ia pa ui au tele wanki siosi. Ia i tūlanga o lo i ai le vaenga o isi nia ma le au au nanga tui natu. Ia lo matama i tai ia onga. Ia ai pa u manu ia tele ne ia so ma fufuanga. Manu ia fo ila sa tama. Ia pe au lia le lofa maleanga le leo le tua. Whaftai lau whioga le whonga po kalame ia me fo le nei tūlai. Ia watuai le whamanuanga mo le whioga le li pulisili. Pea le pulisili le lango pule lango le universite. Ia, ane ngata i lea o tama uma Samoa. Ia, manuia lava le asasao tama lo tatou o alo atu iai, e tatou mo se asfiafia whaasino iai tatou o tama o le atunu. Ia, ai manuia tele le whaftai tele lava i lau whionga o le Kalame. Ia, le nau e whaafonga Samoa. Ia, le tatou po Kalame o Maleifua Mai. Ia i le nei aso lulu, ia i ona tūlanga masani, whatatanoina, ia o sungai taitai o vaenga taitasi, ia mai se fōi o li ima tamaitai whai aonga. Ia e fofola ma tala fōi lo ngā luenga whaatino, ia o le au amnanga tu ina atu, ia ware manuia o li ima tamaitai aonga, o lo whai mai le tātou lau mua. Ia e moli atu le, Mamalo, ia mole atu fo ile nganga whaafutai lau mafuta mai le nei aso, ia e le tātou polo Kalame. Ia, o le whai unga fo ile nā o le tātou polo Kalame le nei aso, ia, le mai mua mai o le tātou tunu ilunga o le tātou televise, ma pia fo ilunga o le tātou penga ta whainangi, o le Facebook page, i manikako YouTube channel, ia, mole atu o mātou lo whaanga, manu ia tele whaivo le nei aso, ma tō tausi, o tō tāpua inga, malu o whale, ia o lo manuia i o mātou whaiva, ia alo whaatu, ia maua se Samoa toa file mu, ia manuia fwoi tiute o le awhia ngai e nei aso, soifua, mai e manuia, toi whailoa i le aso a tae au.
family member.